natin. Pagod. Bark, bark. Sabi mo, bark, bark. Bark, bark. Bark, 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 bark. Bark. Pagod na. Bark. Bark. Bark, bark. Bark, bark. Pagod na. Ay. Bark, bark. Bark, bark. Bark, bark. Bark. Uy. Napagod na. Uy. Bark, bark. Bark, bark. Igano mo yung kamay niya sa isa. Too late. Lagi na lang. Laging wala yung cellphone ko. Bark ka na. Bye. Bark, bark. Burp na lang, burp. Burp na, burp. Burp na, baby. Jamila! Uy. Bye-bye ka na. Bye-bye na. Daddy D, tsaka kay Mami B. Bye-bye. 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 Ba't tumawa? Lolo, tinambol lang yung tiyan niya kasi kinakabagan. Bark, bark. Pagod na siya, pagod na. Wala yung cellphone ko, lobat ni. Ang haba ng tao niya. Tapos nang bibidyo na nito. Bark, bark. Bark, bark, bark. Bark, bark. Nagsimula sa tambul-tambul. Nagsimula dapat Tambul-tambul. Jamila! Tinambul kasi nung nanay yung tiyan niya, puro kabog. Baka kaya ano. Kanina nga burp siya ng burp ng kasi. Kanina nga dumapalan siyang gano'n. Bigyan Jamila! Perfect! Perfect! Oh, pakita na natin ang buong pamilya. Pagod. Pagod na. Sinabing! Sino doon? Ay, baby. Ano yung kamay mo? Magsalita ka naman, boom. Ay, dito. Nakatawa mo. Seryoso eh. Pinapawisan ka na. Pinapawisan na ikaw, baby. Si cellphone ko, isa na iwan ko sa baba. Oh, ayan na. Ayan na, liwanag. Dali. Kasi natatawa. Natatawa siya eh, doon sa patambol-tambol. Wala. Ayan. Pwede ba? Ganun ko akin para makita lola niya na inaano ko yung kamay. Tingnan mo, masyadong harot. Aroching eh. Aroching, tambulin mo. Tatawa na naman eh. Oh, gada-gada baby. At tatawa baby Tama na, tawa. Gabi na. Tama na, that's enough na. Tama na. Good night na. Good night, Mami B. Good night, Lolo D. Oh, good night daw muna. Kiss ulit. Kiss. Kiss muna daw. Kiss. Kiss. Kiss muna. Bye-bye. Say bye-bye to them. Bye-bye. Kiss.